Так, мин этэ түһэбин да. Так. Туох сeni сөптөөх кэпсэтии барда диэххэ наада. Вообще астык кэпсэтии. Дьиҥинэн буоллаҕына ити Олег Валерьевич бу дьаһалта улуус баһылыгынан үлэлиэҕиттэн бу соҕуруу нэһилиэктэргэ Ыалдьарын көрдөрөр көрдөрөр диэххэ наада. Ол аата биһи диэки кыһалҕабытын барытын көрө-билэ сылдьар. Онон буоллаҕа тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар сүдү көмөнү оҥорон эрэр диэххэ наада. Конечно, саҕалааһын. Холобур, ол үбү-харчыны көрүүгэ даҕаны, бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын боппуруостарыгар даҕаны, тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта диэн главное бу уһук нэһилиэктэргэ биһиэхэ улахан перспектива буоллаҕа диэн. Маны сөпкө өйдөөн, сөпкө турарсан, көмө оҥордоҕуна Биһиги тоҕо үлэлиэхпит суой, элбэх дохуоту киллэриэхпит суой диэххэ наада. Онон буоллаҕына бу биһиги нэһилиэккэ ити этэргэ дылы бу итии даҕаны холбонуута итиигэ да холбонуу былаан быһыытынан баран иһиэҕэ да иһиэ. Уонна да этэргэ дылы бу билигин биһиэхэ 13 ити саҥа котеллар кэлэннэр Оһохпутун да аҕыйахта оттор буоллахпыт, элбэхтэ ыһылыйарбыт буолуо. Онон биһиги улахан абыраллаах дьыала, итиннэ эмиэ улуус бюджетыттан элбэх көмө оҥоһулунна. Онон чэ биһиги дьаһалтабыт баһылыгар, улуус дьаһалтатын баһылыгар Олег Валерьевичка махталбытын биллэрэбит. Кэлэр өттүгэр бу уһук нэһилиэктэргэ ол транспорт таһырыыта буоллун, вот ити айаммыт айаммыт да вопростара буоллуннар. Вот, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын боппуруоһа олох биһиэхэ хаамай киин боппуруос диэххэ наада. Ол гынан баран биһи нэһилиэккэ тоҕо мин бэйэм чааһым чааспын оттон уопсайынан бу итинник боппуруоһу бу Николай Андреевич Барамыгин эппитин курдук боппуруоһу Михаил Ефимович урут маннатан семейная экономика диэн вопрос үөскүү сылдьыбыта. Кини манныгы президент саана онно туохтааны ыал экономикатын отчуот биэрэр этибит. Күн аайы, нэдиэлэ аайы бачча үүт ыытыбыт, бачча курсаны ыллыбыт, бачча үүнньэни иитэн таһаардыбыт диэн үлэ бөҕөтүн бу семейный экономика боппуруоһунан улахан отчуоттары оҥорор этэ администрация. Төһө дохуоту ыллыгыт диэн. Вот онно кини Михаил Ефимович улаханнык ыалдьара хаамай сөп. Биһиэхэ холуур бу этэргэ дылы олох чэпчэкитинэн баран ыараханы көрсүөхпүтүн баҕарбаппыт холобур. Бар суол барда. Ынахпыт ахсаанын кыччата турабыт. Тахылгыбыт ахсаана даҕаны улаханнык эбиллибэт. Вот, онон буолла билиҥҥи вопроска билигин сүөһүлээх киһи хаһан баарар бу өрүс ойбонун курдук буолла. Аһылыан киирэ турар хотонтон. Оччоҕо туох буолуоххунуй бу холобур ити революция аҕан эттибит революция иннинэ саха сиригэр ким хантан аҕалаан атыылаабытай бэйэтин бэйэтэ ииттинэн сүөһүтүн аһын иитэн бу тыыннаах ордон хаалан олордохпут дии. Онон буоллаҕына бу тыа сиригэр дьон тыа сиригэр олорор дьоннор бука бары бу учуутал буол, врач буол, ким буол бука бары бу тыа хаһаайыстыбатын сайыннардахпытына эбии дохуот ааҕыстахпытына оччоҕуна эрэ олоруохпут дии саныыбын. Холобур бу этилэр субсидия дыһыанатын сүүрбэли 20 холкуобай буолла уже ЛПХ-ларга чаҕааны хаһаайыстыбаларга 20 холкуобай диэн эмиэ хаччы лиитэрэ үүт. Бу урут буола биһиги уонтан куйгуруттар этибит диэн. Билигин 20 холкуобай буолла ити. Оттон туохтарын буоллаҕына холобур ити ол итилэр иһин христианскай хаһаайыстыба хэттэн холкуобай буолла. Ити аата биһиэхэ улаханнык көмөнү оҥороллор бу тыа сиригэр. Бу элбэх дохуоттаах олордуннар диэн, сүөһүнү ииттиннэр диэн. Онон ити боппуруоска улаханнык толкуйданыахпытын наада. Онон бу улуус салалтата инники да этэртэн холобур Бу нэһилиэк кылабааларыттан олох аан бастаан туран планерка буоллуннаҕына бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын боппуруоһа бу туһааннаах голова тугу оҥордуҥ диэн, тугу эттиҥ диэн. Хас төбө эбилиннэ диэн, даже эбиллии боппуруоһунан үлэ бара туруохтаах. Хас төбөнү эптиҥ диэн. Оччоҕуна эрэ биһи тыыннаах хаалар туруктаахпыт билигин. Холобур, холобур мин билигин бу төһө даҕаны кырдьаҕас буоларым уонча сүөһүнэн иитэн олоробун. Вот, холобур, бэйэм илиибин аатахпынан үлэлээн-хамнаан бу куоракка олорор, полосе олорор дьоннор сүүрбэччэ киһини аатан сиэтэн олоробун. Сүөһү хаһаайыстыба үүтүнэн, күөгэйинэн, этинэн да буоллун. Онон буоллаҕына, холобур, биһигини эттилэр, доруобуна тыа сириттэн билигин кинилэр уже кэтэһэллэр. Холобур, биһи эһэ аастахпына, биһи оҕолорбут эмиэ тыа аймахтарбыт эмиэ холобур, куоракка олорооччу ыарахатыахтарын сөп олохторугар. Олохторугар. Онон буоллаҕына чэ, ити вопрос вообще күннээҕи вопрос буолбакка күн аайы кэпсэтэн, перспектива кэпсэтэммит, бу Михаил Ефимович биһи бастакы президеммит олох бу вопроска урут уруккуттан ыалдьар боппуруоһа, биһи үлэһит дьоммут, үлэлиэхпит. Хаһан даҕаны өлөн-охтон биэриэхпит суоҕа диэн эрэлин эрэли биллэриэххэ наада холобур. Онон бу сүөһүнү олох кыччатымаҥ, эбии атыылаһан ити харчы көрүөхпүт дииллэр үп сүөһү атыылаһарга билигин эһиэхэ үп-харчы биэриэхтэрэ. Вот. Ону ону туһанаҥҥыт сүөһүтэ ылаҥҥыт иитэҥҥит вот бэйэҕит хотя бы аһылыктаах буоларгытыгар баҕарабын. Онон чэ бу маннык бүгүн кэпсэтии үчүгэй баҕайытык барбытыгар улуус салалтатыгар бу кэлбит дьоннорго баргытыгар махталбын биллэрэбин.